Ada 4 orang siswa berambut gondrong di kelas ibu yang selalu lolos razia rambut. Sebagai kepala sekolah, saya harus bertindak, Bu. Baik, Pak. Hai cantik, cantik, mana? Mana cantik? Cantik. Tiara, Saatnya nggak ikut campur. hai. Ada apa, Gondrong? Pentas seni minggu depan, kau tampil ya? Nggak mau, aku nggak berani. Masa puisi-puisi bagusmu cuma untuk pelajaran di kelas saja? Kan sayang. Apalagi cowok-cowok di sekolah manggil kau cantik. Kebayangkan kalau idola cantik mereka tampil baca puisi di atas panggung? Cantik itu kan cuma panggilan iseng mereka. Ya enggak lah. Mereka panggil kau cantik karena menurut mereka kau cantik. Ups. Cie, yang lagi PDKT. Kau nggak panggil aku cantik. Kau beda sama cowok-cowok itu. Berarti menurutmu aku nggak cantik ya? Kau mau dengar pendapat jujurku? Menurutku sih di sekolah ini banyak yang cantik. Dan kau tidak termasuk cantik. Maaf ya. Oh, begitu. Ya udah, aku pulang dulu ya, Drong. Tiara, kau tidak termasuk cantik. Kau di atasnya cantik. Menurutku, kau yang tercantik. Ikuti kamu karena naluriku, jejakmu takkan lelah ku cari. Indah sosokmu buatku berdebar, tiada yang lain hanya dirimu. Maafkan kurang ajarku, karena kamu adalah indahku. Maafkan jika tak suka, aku tak ingin bohong padamu. Kau yang tercantik, kau yang tercantik, kau yang tercantik. Panas mentari bakar semangatku, berburu untuk mendapatkanmu. Semakin lama menariknya kamu, semakin indah dalam anganku. Maafkan kurang ajarku, karena kamu adalah indahku. Maafkan jika tak suka, aku tak ingin bohong padamu. Kau yang tercantik, kau yang tercantik, kau yang tercantik. Takkan mampu menghadapku, raih dirimu. Seribu bidadari mengelilingi, tak goyahkanku. Kau yang tercantik,
kau yang tercantik.